Hayo nangjaknai tui lama hamya jeng ferangni jengjalo laharo achukmani nukjaka tongkosong lukurokno tini tangsalo hinke shalchi Tripura hangkorni laljuri ardi block by khobjak makumsora amchayo kanchorpurni simi ধর্মনগর thanglai shuklaimani laharo khadumung phunuk laikha Laithangnai kusu salromai lama kaham nangjaknai tuite jeng ferangni pohor sanai grung grung thayo tongkosong lukurokno khorangti salaimani tei laharo ongkhorlaimani nukjaka tini tang salobo haino shalchi Tripura hangkhorni laljuri ardi block by khobjak makumsora edisi amchayo tongkosong lukurok amchaini lama hamya jeng ferangkhoboi nangjaknai tuini sanmungti salaikha borokni sanmungrok ongkha o jengjalrok salkologromoino fia wairi wai sanibo mungsa slaimung gurui paithago tini amchaini lukurok thumsakhe Kanchanpurni simi ধর্মনগর thanglai shuklaimani laharo achugui khadumung phunukhlaikha o lahar ka suma darate malkhung babaini no kjanani nangkha koktoma manai naimothangrok thangui sogui khatai laljuri ardi block ni BSC chairman Ajanta Kumar Chaudhary bo sakbaithangno manjagui bandinani naikha আজকের দিনের এস্টিমেট করতে খাওয়া এক সপ্তাহের মধ্যে আপনারা সবাই উপর লেভেল থেকে আমি দরকারে লিখিত দেব আপনার উপর লেভেল থেকে Haipano babaisha tinini okhadumung phunukma thayo hapangni sakao tongkosong lukurokno khorangti salaimani nukjakha tei amchaini montri Shantana Chakmani sakao bo khadumung tongmani no phunuk laikha tongkosong lukurok Bureau Report News Now